Hello, joto lamsogo hinkhe phung kaham. Tini hinkhe daini mai khlai rijaknai. Hinkhe phungni mamui songbai ya khobainai. Thaini bokhorok sui twi tubui haikya. Hinkhe mwkhwtwng rok bai help khe haibaikha. Mai khlaini mamui songnai borok manya o jaga o. Sini o jaga o ken ken ongkholai. Hinkhe nijino mamui ma songnai, nijino mai khlai ma baroknai amtwi haikya. Hinkhe twi tukui yakui nakha tabuk mamui songbainai. Hinkhe ama bai ang songsinai ta. Borok kwrwi khe phano. Aboni bagwi. Hinkhe naitongdi video choyasa. Iko watwi waisa phaio, watwi waisa thago wngwi tongo, tabuk khe watwi thagwi tongkha kisa. Hinkhe watwi ta phaidi hinwi uansuk tongo, mai khlai rok rwna bejal wngnai se hinwi. Yang khe bachwi mwkhwtwng helebwi rwna hinwi phaio, bo hwnkhe to mamui songwi rwi manliya, bejal wng thangkha aboni bagwi. Yango hinkhe gudok songwi tongo, haiphano mai khlai rwya ta gudok hinkhe, gudokni bagwi moso extra khe rwgwi tongo yango. Moso belai chikon chikon hinwi iko mai khlaini mamui songwi paikha, video rok khai manliya, tangwi hinkhe samung bo khainani, video bo khainani, aboni bagwi tabuk khe songwi tongo ta. Yang khe dadu phainai tabuk ready khai tongo ta mai khlai rwna bagwi, ang hinkhe mairang rok sui pai drop tabukno iko. Kasni mairang iko omo hinkhe tabukno mai khlai rwnani bagwi ne awang rok ready khai pai drop ta. Iko nahari naidi haiphano mai khuriya ko tabuk hwnkha hinkhe nok ganani borokno sogwi rwphaikha hinkhe bono mai khurwi tono ta. Iko mai khlai rwna nai tongo, haiphano ang mai khlai rwphuru khe video chano chaknai tongo laga aboni bagwi. Aswk nung sinai video mai khlai ni hinkhe. Tabuk hwnkha hinkhe iko niramis rok bainani hinwi nai. Awang rok bagwi charwna nai tonglaio ta. Iko yang khe nana. Rwui yagwi paikha. Bo ang jephuru ko mai khlai ri tongo, aphuru khe video khe phan khaini kwrwi kha, hinkhe video rok phunuk maliya ta. Aboni pore hinkhe no chini o jaga gana gini ni koyekjon ko boys gwnang borok no rwnai mairok charwi yagwi pai rwkha, hinkhe aphuru bo mairok bagwi charwi ma tongo, hinkhe video rok khai manliya. Buko, buko, phunuk dari dati. Umayo. Butterfly. Tabuk khe ang chun chun buri sor beraina phaijak, nahade haino bini thwngjaknai manwi rok kwbangma kariwi phunugwi tongo bo. Tam salamo bag da bag. Wah, naithok ani bag. Mamo tam slo. Mo sinima hai. Mo sinima hai mola ani sing kana. Omo. Mo tamsa. Iko butterfly. Pani butterfly se naithok. O. Omo lori nai jat sula ha. Khe choli khe. Rosa kahi thwng phunuk ai chun chuno. Buko gue, buko gue. Buko gue. Bobo no hwn gue. Moda? Oh mayu. Rosakha. Rosakha. Hai hinga re chun chun do, hai hinla, hai hinla. Sa nang lagi sa sa. Mota malis khaijaknai sile. Hi malis khai phunukgani do kisa. Ni mwkhango. Ni mari nya un jol jol. Haja khlai di jol tho. Khai, khai, khlai, khlai, khlai. Thwngya hawa, khlai no bo. Ta kaya buri sikla. Ang tenjino hotel di siri ko kadang ni mani ya wani. Wow, o da chwng tabuk toktwi seri chalai toktwi toktwi. Toktwi selai na. Sa nungjaknai rok. Mai khuri rok rwgara, ani kisa mai rok khuri rwgade. Bua jamara. Are ba. Ta kok salia no. Khyo. Oh, tore, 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 char de ano. Oh, thank you, nin cha khlai rwkha. Thank you, thank you, nin cha na thok tuka. Are, are pa. Nangadi. Are pa, surup ke nang phunuka. Cha nang ana chun chun ni cha. Chup chup. Are pa nang bo ang chokha. Rojak tokha ekdom. Wow. Tulung tulung ni tabo. Badal barsa man de tabla ta. Ha? Thangana ang bo.